Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya yián tó hoddin ódde añárar amam ókkolor, moloi ókkolor bútore ekkán beci fozza soler de dahá zar. Toi yiánor mazé añáre beci maincé, onora komiunitir torfóttu honó ekkán abas no tuliyóre nizam mari kella roiyó, endilla hoiyóre bout bái ainde komplain ókkol gorédde asé. Añáre bekkúne sinó, fottí uggúa moloi sáb ó sinó. Ruáingar pablikor komiuniti siyarmen hísabe bekkúne sinó de, ér bútore añí, añár nam óilde Husen Arkani. Hár uggúa madarasat, hár uggúa moloi ókkolore añí beci izzot gorí de ér bútore. Toi kessú sádaron hotá loiyóre onora ze fozzat tan goríbolla goijjó koumor bútore, yián honó ham cúndor no. Toi ze bái ainnún niki moloi ókkol loiyóre fisali laiggé, ar moloi ókkole ze bái ainnúnor amam fuaindór fisali laiggé, iín óilde fuain, iín óilde honó, aijja onorar edduró honó lebelot zai faribó de edduró fuain no. Kiyá onora buzó de ér bútore onora dini elóm foijjó hísabe onora Kuran hádisor mazé ki ki asé ki nái beggín onora sinó, zano, buzó de ér bútore. Onora ekkán sádaron, ekkán sámainno hotálla bóliyóre aziya fura duniyair mazé, sócal midiyar mazé endilla fozza dhoóñr óigiyoi de, yián nifaito uddúa bout din laibó. Te hotálla aziya dui fáñçor mazé hotá hoiyúm. Onora ziín niki Bangladecór zobinor mazé onoráttu ziyán gorá foittó ham yían onora nogoríyoré, onora kessú fuaindór fisali foriyóre de asé ze hammán zuittaiyó, ham yían onoráre no mana. Aziya só fura sócal midiyar mazé izzot hargán giyé. Izzot hargán giyé. Ki TikTok mari de ítarar izzot giyé? Náki moloi alem ókkol zará niki dhoóñr uggúa mojlis banaiyóre giya goijjó de, yíanor mazé ki izzot baijjé náki izzot giyói, onora báfi só. Toi ze honó ekkán hotá hoibár agottú ar ze honó ekkán ham goríbar agottú báfa foribó de, añára e hammánor mazé lami de yíanor mazé ki añára ki izzot faiyúm náki no faiyúm? Yían onorár demagor mazé gom gorí báfa foittó. Onora yían no báfiyoré aziya eto boro ekkán góthona gorí félaiyó de yíanot. Yíanor mazé ehón amamar de moloi alem ókkol ehón yíanor bútore fozzat beci dhoóñr óigiyoi. Te tolla añí hoitó saidde, onora añárar pablikor komiunitis siyarmenor torfóttu añí nize baze añí Aziya, añáttu aziya ubá fiçót, ibá bukot, ubá endilla, ibá endilla, añáttu iín honó forók goríbar nái. Añí hár uggúa añár pablik hísabe, beggún añár koumor zati hísabe añí beggúnoré accept gorí. Yiánottú añí moloi alom ulama óilde, amam óite añí beggúnoré maná goríyum de, Allar waste e dóronor ham ín nogoríbolla. Onorá waz goró, waz goillé onoráttu ruká foredde háre, rukódde háre. Añárar koumor bútottu uggúa fua zodi endilla zodi nayok bointo mone hoódde óile, endilla zodi koumor bútore zodi endilla develop ódde, endilla ódde óile, onorá yían rukí nofaríba. Kiyá? Ehónor zobana óiye dé social media. Social mediar mazé age social media no accíl dé ottór mazé eddúr giyan no accíl. Ehón zehón social mediar zobana ói giyé goi, ehónor mazé develop ó beci ói giyé. Etolla ehónor mazé social media ibár zobanar mazé ezzonore ezzone thek lagaibar thaim no, thek lagaibar thaim no. Zehón uggúa manúic muúmikká zaito sar, íbaré muúmikká zaibolla ki diya foribó? Mouka diya foribó. Hotá uán, zodi córiyotor baáre ódde óile, córiyotor hélaf ódde óile, zodi maiyafuaindór izzot zargói dé óile, tóile yían rukíbolla beggúnottú hók bone, bana moloiyaindóttu no, amamottú dó hók bone. Tañí e hotágan hoiyúm aziya fura Ruáingga zatiré social mediar mazé e dóronor ham ín bon goríbolla. Zehón keda, zehón uggúa fua uçédde fuain, iínor mazé zodi zehón uggúa fuaye zodi endilla zodi zehón ekkán sistem loiyóre zodi muúmikká zaibolla saádde óile, fua íbaré aró mouka dibolla kucíc gorá foré. Te aziya añáráttu endilla mouka dibolla kucíc no goré dé tolla buliyóre, aziya añára Ruáingga zati hoddúror tolat giyói, oinno oinno decór manúic fuain ókkol hoddúror develop ói giyói goi, onorá sóge dehór, social mediar mazé sóge dehór. Etolla buliyóre añí aziya fura Ruáingga zatiré hotágan hoiyúm, moloi alom ókkolore adde amamoré, onorá zehón ekkán ham goitté, zehón ekkán hotá hoité agottú báfiba, báfi siti sai baade hotágan hoilé behétor óibo. Toi añí arekkán faáñçot zaiyum. Toi yiántu arekkán video beci duñredde dahá zar. Uggúa moloi sábe maiyafuaindóre attack goijjé dé endilla ekkán video beci duñredde dahá zar. Añí moloi sáb íbaré honó aziya honó gailó didde no, honó buraiyó hoidde no, honó attack goridde no. Buzíbolla ekkán giya onorá ekkán sinta báfana goríbolla buliyóre onoráre e hotágan añí aziya giya gorí didde. Oinno oinno decór íkka saiyóre aziya one hoódde ki maiyafuain Ingilíc hotá hoói nofaribóu, Bormís hotá hoói nofaribóu, Urudut hotá hoói nofaribóu. Onorá aziya maiyafuaindóre endilla zodi rukíbolla soón dóile, maiyafuaindóre endilla foradar bútore rakíbolla soón dóile, aziya kemor mazé edin dhoilla bodhoilla gan bazana gorér, naser, dhoilla bodhoilla dena harbaror mazé asé, onorá ín ekkán uddá rukí nofaró. Asóle onorá ki ibá ín issá gorí nogoró dé, náki ínoré ya muúmikká zaiyóre rukíballa endila goríyoré goijjó dé. Hoiyó dé hotá yían. Toi onoráttu gorá foribó dé, ziín néki hóraf ham ókkol asé, onoráttu daitto asé dé iínoré rukíballa. Toi arekkán hotá, ziyán néki maiyafuainde hotá hoói nofaribó hoóiyoré ze hotágan hoiyó, hotá yían kanunor mazé nógole. Hotá óilde ki, aijja Saudi Arobor mazé, yían ekkán Allar fak zaga. Saudi Arobor mazé yó endilla goórmentor mazé endilla ze honó ekkán zagar mazé yó maiyafuaindóre loiyé dé asé kiyá? Onor hotá mozin maiyafuaindóre mani elóm noforó, taráre baármikká neilto nodó. Onottú huá foitté dé, onorá hotá hoó, onorá ziín goríba goró, forodar bútore goró. Endilla foroda diyoré, cúndor goríyoré, udda matá, endilla burhá sára, endilla yíanoré cíañi di faittá dé. Cíañi di faittá dé hondilla burhá findíyoré, endilla nekab bañdíyoré, endilla cúndor gorí forodar sáte onorá raitolla, onorár hókolla, onorár dinolla bóliyoré onorá ki goró? Hotábattára hoói faribá, onottú huá foitté dé hotágan. Indiyar mazé yó uggúa maiyafuaye fura Indiyaré haba félail dé hoói faró né? Morotfuainde nofaré, maiyafuaye faijjé. Pakistánor mazé yó Indiyar loiyóre maramari óiye dé thaimor mazé filingor failet íba honnúa? Indiyar, Pakistánor íba maiyafua noó néki? Iranor mazé ziín néki beggún kompiutaror uore ham gorér íin honnún? Íin maiyafuain noó? Toi tarár ki, tarár íin ki Kuran Córif adde hádis, tarár íin ki alok néki? Náki añára Ruáingar íba alok? Sára duniyair mazé Kuran hádis uggúa noó néki? Náki éçe alok alok diyé, dec ekkánor mazé alok alok diyé? Toi onorá cíañi diba to, onorá cíkka diba to. Ya onor hotáttu buzá zadde ki, mani hotá hoói nofaribó, Ingilícot hoói nofaribó, Bormísot hoói nofaribó, honó bácar mazé hotá hoói nofaribó, hoón mani ki maiyafuaindóre elóm tuthóle noforón. Onor hotáttu buzá zadde. Aññí e hotágan hoiyúm, onorá kessú kessú moloiyainde, onorá kessú kessú moloiyainde gollot gorónor zoriya aijja moloiyain gommunottú basi nofarér. Etólla bóliyoré aññí e hotágan hoiyúm, Bangladecór zobinor mazé tuáñra ze racón hoór, racón iín ki hálali náki behálali? Onorá yían uddúa forók gorí faijjó né? Eé? Onorá moloiyain de, tuáñráre ze racón ókkol der, thiañ iín hontú golér, hontú aiyér? Tuáñra kiyóttu hoódde? Tuáñra ki hálal hoór náki háram hoór? Onorá yían uddúa forók gorí faijjó né? Tuáñra eddúr zodi sóiyi iman olar bútore zodi óita, aijja nizor decólla meénnot goittá. Bangladecór zobinot boóiyoré dhoóñr dhoóñr bottita diyoré honódin dec azad gorí nofaré. Nizor dec hoó de íba, nizor wotón hoó de yían. Foóila cúrur mazé uitaré dóribo haré, amamoré dóribo de noó. Allar nobiye gorí aiccé dé, añára tuáñra beggúlun Allar nobir ummot de tolla, mirazdar de tolla, Allar nobiye ziyán gorí aiccé, yían tuáñrar hók. Tuáñra amamoré aró buzáiya zai hoóiyoré tuáñra aró giya goríba diba to. Ya tuáñra nize baze tuáñrar bútore uddúa bonor nái. Éçe zodi amamoré theliyóre zodi armikká loizor goiyón goilé, yían honódin luwa nozato. Étolla aziya hotágan hoiyúm. Añára moliyaindóre nomani de no, añára moliyaindóre maniyó, izzot gorí, beggín gorí. Kintu e hotágan duniyair mazé bicí ekkán cóñço mosola loiyóre moliyainde ekkán dhoóñr golot gorí felaiyé. Etolla hoiddé, onorá rukí nofaror de honó ekkán jinis. Onorá zodi rukí nofaror en hoilé pablik kominiti asé, pablik kominitir mazé onorá bisar do. Kominitiye gormen loi fare, zikká gorí fare, ikká goríyore gormene rukíballa toiyar asé yíano. Kintu e hammán nogoríba, kanun hoó de yían nizor áte noloiba. Mana goríba. Ze honó ekkán hóraf deikkó, ze honó ekkán burai deikkó, mana goríba. Zodi nomaner en hoilé, onorá lekíto bábe pablik kominiti zibá asé, ibár hañsé tuáñra bisar diba. Íbaye kanune zendilla faisala luwa foré, endilla kanunor maiddome loibó. Hotá buijjó né? Toóu onorá zodi endilla gorí zodi fózzat gorór en hoilé, duniyaiye háñcibó de né náki duniyaiye onoráre bála hoibó né náki hóraf hoibó? Eé? Añára yiántu uggúa Facebookor mazé uggúa nathok sailám. Uggúa bag, uggúa bandor. Bage bandor gúare bicí dóribolla kucíc gorí saiyé. Bandore ikká tikká fal marar mazé uitaré hóirani gorí felaiyé. Aré, baiggáré. Laásottú baiggáttu ki ói zagói foijjé? Emmi ki ói guzitá.